Kei te māhorahora haere te whakaari atamira hou a Takirua, arā a Ngunguru i te ao i te pō, i ngā kura Māori me ngā hapori o Aotearoa i tēnei wā nei. Kei roto i te whakaari nei te reo Māori, ko ōna pou whakaari he tungāne tuahine e wawata nui ana kia eke ki te taumata o ngā mahi whakaari atamira Māori. Nā, kei a Pere Wihongi ngā whakamārama. Ngunguru i te ao, i te pō. He tino pai te whakaari nō te mea he pai ki tōku kura ki te mōhio ngā momo mahi o Tangaroa i ngā wā o mua. Yeah and it's great, I mean I love it, I love this, I love this um kaupapa and it's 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 something special, it's it's the first thing, it's the first time I've ever done something like this um but Engari, I love it. Tokowhitu ngā kaipuaki o te whakaari nei, engari tokotoru anahe ngā kaiwhakaari. I muri kē atu i ngā ārai, ko te tokorua nei a Nepia rāua ko Kāmāia Takuira Mita, he tungāne tuahine, kua toru wiki e whakaharatau tahi ana. Yeah, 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 ngā, i te mea pai. He tino hoa māua, yeah. So, engari ētahi wā, mm. Engari i te nuinga o te wā e pai, pai te whakaharatau. Tima kei konei tana pīki tungāne hei tiakina i a ia. I tipu tahi ai te tokorua nei i raro i te marumaru o Te Aho Matua, i te Kura Kaupapa Māori o Ngā Mokopuna, me tā rāua kaha whakatenatena i te hunga e whai ake nei. Oh, ko te mea pai ki au, he whakaari i roto i te reo Māori, and ka taea ngā hunga nō ngā kura kaupapa Māori, Ā, ina hiahia ana rātou te mai i ēnei tūmomo mahi, ā, te kuhu mai. Ā, e whakatenatena hoki ana ā rāua mātua i a rāua tonu. Yay, kua whai mahi rāua. Kua whai moni. Puta atu i te whare, yes! Nā, nā, kei. Te tino harikoa. Yeah. Haramai ki te mātaki. Koa. Oh. Koa. Ka marama te whakaari nei e putaputa atu ai ki ngā hapori o te motu mō tēnei whakaari reo Māori o Takirua me ēnei tokorua. Pere Wihongi, Te Karere.